Televidente, bon nochi, bon bini den edicion aki di E-News di Energia TV. Mi nomber ta Sharins Alexander, mi ta presenta pa e edicion di awe djamars, 12 di mei 2026. Un saludo cordial na tur esnan cu ta sigui nos riba nos diferente plataformanan social y tambe via Bos di Boneiru. Na continuacion, e titularnan. Programa di Prome Minister Jetten na Boneiru a wordo cancela despues cu algo a pik'e na laman. Boneiru a ricibi 18.778 bishitante stayover pa luna di april 2026. E proyecto multimedia WOW a keda lansa cu e meta pa uni e seis islanan den e parti caribeño di Reino. Journey Clarenda a graba videoclip pa hit Mi ta kita mi sombré pa bo na Rincon. Fundacion Mariadal lo digitalisa cuido na 2026. Prome Minister Rob Jetten a haña un reaccion alergico awe mainta despues cu algo a pik'e durante cu e tabata landa. Prome cu a cuminsa cu su programa na Boneiru. Despues di un bishita na hospital a wordo dicidi pa adapta parti di su programa na Boneiru y Aruba. Debi na e situacion, Jetten no por asisti na un desayuno planea cu Bestuurscollege di Boneiru. Tambe a anula su bishita na Departamento di Agricultura, Crio di Bestia y Pesca, LVV. Na LVV, Greenpeace tabatin plan pa protesta, pasobra gobierno Hulandes a bay den apelacion contra e decision di hues cu ta indica cu Hulanda mester haci mas pa proteha Boneiru contra cambio climatico. E siguiente actividadnan tabata programa na Boneiru: 10'30 bishita na Selibon Lagoon, 10'45 bishita na LVV, 10'30 bishita na Colegio San Bernardo, 1:45 di atardi bishita na proyecto di vivienda social tras di Bambu Boneiru na Hato, 1:45 te 2:45 di atardi rueda di prensa pa finalisa e programa. Tambe na Aruba, caminda Prome Minister lo a bay despues di Boneiru, varios cita y actividadnan a wordo move of adapta. Tur encuentronan na final a para. Programa ta bay wordo modifica. Rob Jetten ta bishitando St. Martin, Saba, St. Eustatius, Boneiru y Aruba y tambe Corsou for di 8 te 4 di mei 2026. Esaki ta su prome bishita na e partido caribense di Reino den su funcion como Prome Minister. TCB a publica e cifranan preliminar pa luna di april 2026. Caminda a bini dilanti e siguiente datonan. Cantidad di bishitante: Boneiru a ricibi un total di 18.778 bishitante stayover. Esaki ta representa un bahada leve di 0,4% en comparacion cu april 2025, tempo cu 18.858 persona a bishita e isla. Elisier Angel ta duna mas detaye. Correcto, pa hopi aña caba, of pa algun aña caba nos tin ta midi e numbernan di turista, e arrival numbers di turista cu ta bishita Boneiru. Anto, na luna di april, berdad, nos por a nota un bahada hopi leve di 0,4% cu ta alrededor di mas o menos 100 persona menos compara cu aña pasa. Anto, esaki tin mas di haber cu menos vuelo compara cu aña anterior. Anto, esaki tambe ta loke nos a premira si drentando e lunanan aki, pero nos tabata hopi contento si di mira cu e cifranan di durante di luna di april, vooral e temporada di Dia di Rincon, of e henter simannan cu tin hopi eventonan di Dia di Rincon, bo por a mira cu tin un subida di bishitantenan for di Corsou y tambe Aruba cu ta yuda stimula e, ja, e movecion di turismo riba nos isla. Dus durante di añanan, laatste añanan cu nos ta mira cu esaki ta creciendo, vooral tambe cu Dia di Rincon ta un evento hopi importante pa Boneiru. Y hopi turista ta bini for di afo pa experiencia e evento hopi special pa nos aki. Dus ta algo cu nos a nota den cifranan, dus aki tambe nos a raporta na comunidad. E mercado Hulandes ta keda e mercado cu ta mercado di mas grandi pa Boneiru. Na april nos por mira trobe cu 43% di esaki tabata Hulandes. Anto sigui pa Americano cu tabata mas o menos 22%. Anto esey einan bo ta mira e verschil cu nos a nota di aña pasa compara cu aña aki cu esey a baha un poco. Dia 21 di mei awor nos tin un presentashon, nos tin esaki un Tourism Joint Update huntu ku Bonhata i tambe Airport i tambe nos havenmeester ke nos duna un tiki mas detaye over di sifranan di parti di kada di kada di e organisashonnan aki. Anto ke nos ta bai un tiki mas den detaye kiko esaki nifiká den kambernan, kon nan ta mira e okupashon aki, anto kon nan a mira e moveshon i tambe ban skucha di parti di nan si esaki ta tin un un si nan ta mira e diferensia. Pero mi sey nos ta tene hopi gespreknan ku otro anto nos sa ku tin tin di nan ta nota e diferensia pero sigur tambe ora ku tin dia di Rincon tin hotelnan ku ta gosa di e Extra bishitantenan aki dor ku nos tin evenemento. Eliezer Angel, direktor di TCB, a indiká ku e merkado hulandes ta keda esun mas fuerte debí na e presensia di tres kompania di aviashon. E grupo di mas grandi, ku ta 8.176 bishitante, ekivalente na 43.5% en total, Estados Unidos e di dos grupo mas grandi ku un total di 4.140 bishitante, ku ta representá 22% di e totalidat. Esaki tin te maken ku hopi vuelo di parti di Hulanda. Na for di aña pasá nos ta mira ku tin Corendon, òf ya dos aña pasá, dos aña kaba ku Corendon ta operando na Boneiru ku nan eigen flota, nan mesun avion, anto esaki bo ta mira tambe den e sifranan. KLM ta bastante stabil i TUI tambe. TUI ta tambe ta kresiendo nan flota poko poko. Anto akinan bo ta mira dikon e bishitante hulandes ta mas grandi dor di seats. Seat capacity ta pone ku tin mas hulandes na Boneiru i tambe naturalmente mi ta kere e liña ku Boneiru ku Hulanda tin ku otro ta pone ku hopi hulandes ta bishita Boneiru. E bahada leve ta bini netamente di ménos vuelo di Merka. Nos tin un vuelo òf dos vuelo kompará ku aña pasá di konektando Boneiru ku Estados Unidos ta pone ku nos tin e bahada aki. Televidente, awor nos ta pasa pa e nos informenan polisial di djabièrnè 8 di mei te ku djaluna 11 di mei. Djaluna 11 di mei a drenta keho di kebro na un garashi situá na Kaya Nikiboko Noord. Den oranan di mardugá di djadumingu 10 di mei, deskonosínan a haña akseso na e tereno i a bai ku entre otro un mashin di laba outo i un pikòp blanku di e marka Toyota tipo Hilux sin plachi di number. Ta investigando e kaso. Djadumingu 10 di mei, alrededor di 20 pa 5 di atardi, a detené un hòmber di inisial DTT di 36 aña di edat na Hanchi Ambuana. E sospechoso a dal ku su outo den un palu di lus i seguidamente el a dal den un outo stashoná. Konforme maneho di Botsen es Blazen a hasi un tèst di supla ku e sospechoso i a resultá ku el a konsumí mas alkohòl ku ta permití pa lei. Ademas e no tin reibeweis. A transportá e sospechoso pa warda di polis pa kontinuá ku e trámitenan korespondiente. Aki e lo haña un prosèsverbal tambe. Djadumingu 10 di mei a drenta keho di ladronisia for di un pikòp ku tabata stashoná na altura di e pir di salu riba EEG Boulevard. Deskonosínan a bai ku un kámara di e marka Insta 360 X5, modèl 8K 360 Action Cam, na momentu ku e doño tabata sambuyá. E kámara tabata den un tas di lomba den e vehíkulo. Ta investigando e kaso. Djasabra 9 di mei a drenta keho di kiebro na un kompania di hür outo situá na Kaya Industria pariba. Den oranan di mardugá, deskonosínan a haña akseso na e negoshi i a bai ku entre otro kuater iPad, un kaha fuerte ku diferente yabi di outo i sèn kèsh. Tambe a bai ku un pikòp di marka Toyota tipo Hilux ku plachi di number V 6915. Den oranan di meinta riba mesun dia, alrededor di seis or, polis a risibí notifikashon tokante un vehíkulo na kandela na altura di kaminda di Lak. Brandweer a paga e kandela. Despues di investigashon a resultá ku ta trata di e pikòp ku a bai kuné durante e kiebro. Ta investigando e kaso. Djasabra 9 di mei alrededor di 20 pa 11 di anochi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente riba kaminda di Gurubú. Na yegada di polis a resultá ku shofùr di un outo a pèrdè kòntròl i dal den un palu di lus. E vehíkulo i e palu di lus tabatin daño konsiderabel. E shofùr a keda ileso i konforme e maneho di botsen es blazen a hasi tèst di supla kuné i no tabatin indikashon tokante e uso di alkohòl. Kòrtiku despues di e aksidente aki, alrededor di kuarto pa 11 di anochi, a drenta notifikashon tokante un otro aksidente na e mesun sitio. Shòfèr di un skuter no a pone muchu bon atenshon den tráfiko na e sitio, di kua el a pèrdè kòntròl i kai. El a resultá levemente heridá. Personal di ambulans a hasi un chekeo médiko ku tantu e shofùr di e skuter i e shofùr di e outo na e sitio mes. Konforme e maneho di botsen es blazen, a hasi tèst di supla ku shofùr di e skuter tambe i no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. Djasabra nuebe di mei, alrededor di nuebor di anochi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente entre un outo i un skuter riba Kaya Korona. Pa falta di dunamentu di preferensia, e skuter a dal den e outo. Shòfer di e skuter a resultá heridá i ambulans a transport'é pa hospital pa tratamentu médiko. Konforme e maneho di botsen es blazen, a hasi tèst di supla ku ámbos shòfer i no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. Den oranan di atardi di djasabra nuebe di mei, polis a tene kòntròl di tráfiko riba Boulevard Gobernador N. Debrot. E kòntròl tabata pa mantené seguridat den tráfiko. Durante e kòntròl aki a para i kontrolá 12 vehíkulo. Aki a duna un but pa manehá sin rijbewijs bálido. Riba e mesun dia a tene un kòntròl di tráfiko na Kaya Neerlandia. Durante e kòntròl aki a para kontrolá 11 vehíkulo i a duna seis but. E butnan tabata pa e siguiente violashonnan, tres bia pa manehá sin seguro bálido, tres bia pa manehá sin faha di seguridat bistí. Kòntròlnan di tráfiko ta kontinuá. Djabièrnè ocho di mei alrededor di 25 pasá di sinku di atardi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente ku herido riba Kaya Nikiboko Sùit. Pa falta di dunamentu di preferensia, e skuter a dal den e vèn. Shofùr di e skuter a resultá levemente heridá i personal di ambulans a dun'é tratamentu médiko na e sitio mes. Konforme e maneho di botsen es blazen, a hasi tèst di supla ku ámbos shofùr i no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. Shofùr di e skuter a haña but pa manehá sin rijbewijs bálido. Djabièrnè ocho di mei, alrededor di 20 pa un di mèrdia, a detené un hòmber di inisial EARM di 44 aña di edat na warda di polis pa ladronisia. Djarason seis di mei, e sospechoso a drenta un negoshi na Kaya Industria Noord i a bai ku dos speaker di marka JBL sin paga. Investigashon den e kaso ta kontinuá. E proyekto multimedia wow a keda lansá ku e meta pa uni seis islanan di e parti karibeño di Reino, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Saba, Statia i Sint Maarten, i presentá nan rikesa natural na restu di mundu. Elton Arends, co-producer di wow, ta duna nos mas detaye. Awe nos ta tin e oportunidat pa mira un di e episodionan, òf ya, eigenlijk tres di e episodionan di The Six, seis dokumentario ku nos a kuminsá traha riba djele kasi awo kasi shete aña pasá. Ke men ta un kulminashon awe ku nos por a laga Boneiru mira e promé tres dokumentarionan. Awe nos ta tin e honor di wak Boneiru, Saba ku Kòrsou. Tres isla hopi diferente. Obviamente Kòrsou ku Boneiru ta parse otro un tiki, pero ora bo wak Saba riba e pantaya, bo ta wak kon diferente e seis isla hulandesnan ta den Karibe. Nos ta hopi orguyoso di di despues di asina hopi tempu trahando por a presentá esaki na Boneiru awe. Nos kier a duna danki tambe na Delfins i tur e otro partnersnan ku nos tin, Wereld Natuur Fonds, Stinapa, etcetera, etcetera. Pa mi un Un dia hopi special pasobra ta un culminacion di un un soño cu nos tin. Mi kier pidi tur hende tambe pa keda pendiente pasobra na binti 27 nos tin un pelicula cu ta bay sali den den cinemasnan na Hulanda y riba tur e islanan. Dus keda pendiente, wou ta un proyecto hopi mas grandi cu djis e seis documentarionan cu nos a presenta awe. Nos ta papiando di pelicula, podcast, un un database di informacion. Programanan edukashonal pa muchanan i otro hendenan. Ke men keda pendiente, nos ta sumamente kontentu ku nos por presentá awe na Boneiru i nos ta na kaminda pa Aruba i e otro tres islanan ariba pa sigui hasi e presentashon di e dokumentarionan ku nos a kaba di terminá. Ami ta un co-producer di e proyekto aki. Nos ta representá 360 Degrees of Innovation, un fundashon ku tin hopi aña kaba trahando ku e islanan di hulandes. Riba e riba sostenibilidat awe esaki ta un mas di e proyektonan ku nos ta hasi. E serie aki si e parti ambiental pero tambe pa pa ya na Ekosistema. Si na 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 ingles bo ta bisa bridge the gap nos ta sinti ku tin un deskonekshon entre e islanan ku otro no ta papia. ku otro sufisiente i tambe ku Hulanda. Nos e deskonekshon ei nos ke purba di trese islanan mas serka di otro dor di mustra e bunitesa i kon hopi hende ta trahando duru pa pa konservá naturalesa. Nos ta pensa ku naturalesa riba kada un dje islanan ta super importante i dor di mustra esaki nos kier trese e islanan mas serka di otro pero tambe e islanan ku Hulanda mas serka di otro. Gobièrnu di Hulanda tabata un partner gigantesko pa e proyekto aki. Dos diferente ofisina di gobièrnu di Hulanda tabata un di e proménan ku a kere den e proyekto i a sostené e proyekto tambe. Djadumingu último, dies di mei, a tuma lugá e grabashon di e videoclip pa e kantika ganadó di kanto krioyo, Mi ta kita mi sombré pa bo. E grabashon a produsí na Loma di Rincon, kaminda naturalesa a sirbi komo senario prinsipal. E artista Junrek Clarenda huntu ku su banda GC and Friends tabata enkargá ku e ehekushon di e proyekto visual. Mi a skohe esaki dor ku mi promé video ku mi a graba pa dikon kon mi kanshon ta bai mi a hasié aki na na Splendor na Seri Zuid. Anto awe mi a tuma e desishon tòg pa bin kab'é nèchi riba Seri Zuid anto ya bo ta mira e rincon tambe paso pa rincon nos ta kita nos sombré. Pa mi mama, pa mi wela tambe ku ta ei na bida ainda, esnan tambe ku a bai nos dilanti manera e piesa ta bisa. Anto nos ta kita sombré pa tur hende, nos ta bai kita sombré pa duna e rèspèt, e honor pa tur loke ku nan a hasi den bida pa awe ami ta ei. Awor aki nos ta den espera pa wak pa otro aña, nos a nos a kuminsá prepará kaba pa otro aña Kanto Krioyo, anto mi ta bai sigui ku mas piesa krioyo durante aña ku JC and Friends mes, mi grupo di mi mes. Laga nos bisa e e esun mas ferfelu ta ora Delia a a kita a bula kandela anto su saya pega kandela, anto nos ta nos ta bezig ta hinkando e nechi den otro. P'e bira e original anto pa nos waya candela pag'e. E favorito di mi, ay! Nos tur como un famia a uni anto pa haci e video aki posibel. Pasando pa otro informe para ketu na e nificacion profundo di Dia di Enfermeria, resaltando e sacrificio cu e profesionalnan aki ta haci pa e pashentnan y e habitantenan. E labor aki ta hopi mas cu djis un trabou. E ta un kombinashon di atenshon i kompromiso ku ta hasi posibel ku e pashèntnan ta risibí e kuido esensial ku nan tin mester. Señor Giovanni Frans, miembro di Raad van Bestuur di Fundashon Mariadal, ta amplia. Awe nos ta para ketu na e Dia di Enfermeria. Un dia ku ta trata lokual ku nos ta hasi posibel pa nos pashèntnan, klientenan i habitantenan den kuido. Pero e ta tambe un dia di bosonan. Tokante di kada kolega ku Tur dia di nobo, saliendo for di su kas, hasiendo sakrifisio, ta kontribuí pa nos komo Fundashon Maria Dal por duna e kuido ku nos pashèntnan, klientenan, habitantenan mester di dje. Kuido, i diputado a bis'é kaba, ta mas ku solamente un trabou. Kuido ta atenshon. Kuido ta kompromiso. Kuido ta nifiká ku bo t'ei òf bo ta hasi posibel pa koleganan por t'ei pa duna sosten na nos próhimo n'e momentonan di mas difísil. Esaki ta rekerí profeshonalidat i dedikashon, sin duda, sakrifisio tambe. E ta nifiká e abilidat di kada un di boso pa aktua manera un ser humano ehemplar. Den Fundashon Mariadal nos a organisá pa algun aña kaba e kuido kaminda nos ta bisa ku, i usando algun palabra na ingles, ku nos ke pa e sigui desaroyá den forma di nurse driven i nurse led. Kesei nos ke mende na papiamentu ku e kuido ta keda guiá i dirigí dor di enfermera. Esaki ta nifiká ku e kuido ku nos ta duna tambe, ku kada dia, bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman, 365 dia pa aña ku nos ta duna, nos ta hasi nos esfuerso pa e por kana mas mihó posibel i ku kaminda ku nos ta mira ku nos por mehor'é, nos ta traha ariba pa mehor'é. Señor Giovanni Frans, miembro di Raad van Bestuur di Fundashon Mariadal, a duna detaye di un trayekto ku a kuminsá algun aña pasá i ku lo bira un realidat den yanüari 2027, e digitalisashon total di kuido. E kambio aki lo tin un impakto positivo riba tur hende, ya ku su meta prinsipal ta pa optimalisá e servisionan i brinda un atenshon mas efisiente na e pashèntnan. Por último, mi ke para ketu na un trayekto ku nos a inisiá algun aña pasá i ku na yanüari 2027 nos ta bai hasié posibel. I esei ta kaminda ku nos ta bai digitalisá e kuido, ku lo tin impakto pa kada un di boso pará akinan. Nos ta bai introdusí ku pashènt, nos bisa e dosheinan di e pashèntnan i klientenan tur ta elektróniko. Nos ta bai introdusí ku sea ta abo ku ta duna kuido direkto òf esun ku ta duna sosten na e kuido ta haña informashon pa e wak mas mihó i mas fásil kiko tin ku prepará. Nos ta bai hasi posibel ku e pashènt por ta na kas i por haña akseso na su mes informashon médiko. Sea ta informashon di resultado di laboratorio, informashon di ki ora su sita ta. Den otro aña nos ke bai hasi tur esaki posibel. Pues, pero esaki, manera Javier a skirbi nèchi riba e den e speech aki, laga nos ta klarito si. Teknologia no ta un meta riba su mes. E ta un instrumento pa sostené boso den boso trabou den kuido pa nos por duna nos kuido mas mihó posibel. Un instrumento pa nos hasi nos kuido mas safe pero tambe mas efisiente. Un instrumento pa nos krea mas espasio ku nos por dediká tempu i atenshon na esunnan ku realmente tin nesesidat di boso tempu i atenshon. Pues, mi ta papiando di nos pashèntnan, klientenan, habitantenan den kuido i tambe nan famia. Diputado señor Timoteo Silberia manda un pabien kaluroso na tur enfermero i enfermera den nan dia speshal, resaltando e importansia di un personal empoderá pa salba bida. Den su diskurso el a enfatisá ku ta e poderashon ta e forsa interno ku ta permití e profeshonalnan aki realisá nan labor diario ku pashon i dedikashon. Un pabien, un pabien na tur enfermero i enfermeranan Riba e dia tan spesial aki, mi ta kere e Meneer Santiago a abri mainta na e manera korekto gradisiendo Dios Todopoderoso pasobra netamente nos ta papia awe di un tema ku ta bisa un enfermero, un enfermera empoderá ta salba bida. Empoderashon ta kuminsá di e forsa ku bo ta risibí pa hasi bo trabou. E gana ku bo tin pa hasi bo trabou. E pashon ku bo ta bini tur dia pa hasi bo trabou. Enton sí, nos sa ku kada un di boso ta un hende, ku un famia, ku boso situashonnan personal, pero bo kada dia di nobo boso ta entregá boso mes na sirbi esunnan den nesesidat, esunnan mas vulnerabel, esunnan ku no por kuida pa nan mes. I nos ta apresiá esaki hopi. Nos ta gradisí boso esei di kurason. Awe nos ta para ketu na e dia aki, dia di enfermera i enfermero. Un dia kaminda ku nos ke gradisí boso kada un pa tur e esfuerso ku boso ta hasi tur dia. Pasobra nos ta konsiente ku ser un enfermero òf un enfermera no ta simplemente un profeshon, e ta un pashon. E ta rekerí pasenshi, e ta rekerí forsa, kompashon i dedikashon. Di dia anochi, boso ta para kla pa pa hende ku tin mester di kuido, sosten i alivio. Hopi bia, no ta solamente esun ku ta duna, boso no ta solamente esun ku ta duna kuido, pero boso ta esun tambe ku ta skucha, esun ku ta enkurashá pa sigui dilanti, i esun ku ta duna speransa kaminda ku hopi bia speransa ta tiki òf difísil pa haña. Pero boso Empeño pa duna lo mehor ta yuda duna nos e speransa. Sí, mi ta bisa nos, pasobra mi tambe yega e drumi ku nan komo pashènt. I mi ta gradesido pa e kuido ku mi a haña e temporada ei. Kuido ta eksigí hopi di boso, pero tòg boso ta sigui hasi boso trabou ku alma i kurason. Nos komo komunidat tin hopi rèspèt i apresio pa esaki. P'e trabou ku tur dia di nobo boso ta bini pa hasi. Na nòmber di Kolegio Ehekutivo i na nòmber di pueblo di Boneiru henter, sinseramente mi ke gradisí boso pa boso dedikashon, boso kuido i e kompromiso ku boso ta hasi esaki kuné. Tur dia di nobo boso ta hasi un diferensia den bida di otro hende. Tur dia di nobo boso ta hasi diferensia den bida di tur hende. Pasobra komo enfermero i enfermera boso trabou positivo te asta ta reflehá den bida di e famianan, konosí, amigunan di e pashènt ku boso ta kuida p'e. Ta p'esei di kurason mi ke deseá boso un bunita dia di selebrashon i sigui brinda e servisio aki pa nos komunidat. Danki. Pasando pa otro informe, GGD den kolaborashon ku Jeugdgezondheidszorg, JGZ, a organisá un evento soshal pa tur nan enfermeronan. E meta tabata pa para ketu na e gran labor ku nan ta realisá i brinda un espasio kaminda koleganan por a kompartí ku otro. Adjunct hoofd di GGD, Shandinella Cornelia ta duna mas informashon. Tur aña nos ta para ketu na 12 di mei, dia di enfermeria, ku e tema Nos verpleegkundigenan, nos enfermeronan, nos futuro. Esei ta e tema internashonal di e aña aki. Nos ke para ketu na dje dikon Nos ta enfermera, anto semper ya bo ta para kla. Kualke un organisashon ku tin enfermera, den nos kaso tambe GGD, den kombinashon ku JGZ, Jeugdgezondheidszorg, nos a disidí tòg, eigenlijk tur aña nos ta hasié, nos ta para ketu na e dia dor ku we zijn zorgmensen, nos ta hasi kuido, nos ta duna voorlichting, etcetera, pero nos tin ku para ketu na nos mes tambe komo enfermera ku nos tambe mester di e kuido, nos tambe mester di e atenshon. Anto ta bon pa huntu tòg semper tin un momentu ku bo por interkambiá, siña di otro, pero tambe pasa dushi ku otro i ya, tòg wèl enjoy di e dia awe, eigenlijk nos dia, dia di enfermeria. Sí, eigenlijk awe nos a kombiné ku un un di mes nos ta tin e parti ofisial ku nos diputado meneer Silberie tambe a a duna su speech, e parti aki awor ki ta un motivational speaker. Ku nos a invitá, señora Ruth Saida van Heiningen. Eigenlijk tòg tin ora, ora nos papia over di motivational speaker ta ku ta kosnan ku nos no ta para ketu na dje den nos trabou diario òf den nos bida. Anto tòg ta un hende ta p'esei semper nos ta wak pa ta un hende ku por yuda nos ku esei, anto por duna nos e tips ku e toolsnan van Kon nos tin ku para ketu na sierto situashonnan, anto kon vooral nos por wak e kosnan positivo pa sigui dal bai padilanti. Televidente, ku informe aki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.